Le lau tusi atu ina i le o le malo Amerika. Toe tipoti mai o i le malo Samoa. Na e saurole te ai pau o upu ia. E leni o upu ala sunga. E se foi mele te sau te ai pau i Samoa nei. A le lau tusi atu i Amerika. E te sau i nei. O le ala lale o lau malanga wha lilo na o lato e New Zealand. Samoa e le mawhai o na besea le taua. O loo wanga i atu i New Zealand. Mau foi mai nei. O le taua ia. O le taua ia o le whaasoa na ia uso whaasala lau na mātou na ngalele iane. Ia o wō mapaanga le tatu ala leo. Ua mawhai o na ai la u mori mau. Ina ua o sau. Ioi. Le la ua rulo e Fatino me te tau. Ona Fatino. O lo nufo te tono le tunu le nei. Awa u whaafitai i le atua. Leanga ua tele tangata la tu te whaalenga ina lo ingoe lo nufo soltu la fono i le tunu le nei. E oai le li i ta ta i li tuangai. O lo o ta i li tuangai. A e whafonga mai lau sunga tui le e pasa i le. Leo te teo inari Kilipina e whai ai lau sau ninga i atia. E oai. Awa o manatu i atia oe. Nwhai mai lau tala i atia. O te loa le leile ta mao le li le nai. Sa matu ngā lulu e tonu le vang whau whai. Awa whai si kau kala kiki o le li lea. A ulea tau talatu. Molo si le fia. Le lau tusi atu ina i le o le malo Amerika. Toe tipoti mai o i le malo Samoa. Na e saurole te ai pau o upu ia. E leni o upu ala sunga. E se foi mele te sau te ai pau i Samoa nei. A le lau tusi atu i Amerika. E te sau i nei. O le ala lale o lau malanga wha lilo na o lato e New Zealand. O te musu e tau tangata. That was the only reason. No walu challenge le mele. Tele i alu. Mod mau nisi. Na o toi sa ilia ili mea na whaatino ina i o pepa no fo mau le nei atunu. Si wha mole. Si wha aia ne apo i esi stop notice i lo uingoa. Ioe. Pei o mea leo wa fele me i lo mafau. Ona o tupu. Wa yeitangata wa maitau fie i tainu le valele. No manatu lea. Okay, la walu Yesu fatasi mai lo malanga isiatu. O te alu foi lele. But that was a big challenge no walu ai. O le challenge na no walu seiva ai. Po di ai pe moni le tala ale ta i o le tuangai. O lea o tusi mai i le malo nei. E tipo tia tua o Samoa. Ma le fasivaenga o sia fasitala. No utu ua fa sortu la fono Samoa. O mea umaia, o manatu. O te anga i ai ile tu la fono. Pe au toi fo i le atu. E sea. Ale o tuai atu. O fo i mai la. O sau, o umala ta faunga i New Zealand. Ai fatala ulu ilo mafau le melea. Io, e uia o leo fai mai le officer. You good to go. Le aise mea o a whai nai mai le mawhai e se tangata o na ia au mai e se mea whapena. Ai mesela from the different government. Ioi. Pe paule na si men whalo tere me le ofisa na tu whatino ina ma la tu whaia o pepa no whamau i to tono la tunu. I lo mawhau. Okay. Na walu challenge le melea. Mena e whanongo no masi o usore New Zealand. Le ai masisi o wo. Even my family. Le ai masisi ne ro pau wartangata no whai ai. Pai, ala isi usue whaataria un le valele. Aua ne e ta ua i se tangata o tatu ai. Wa uleo te alo. Ona o le mea la lea.
Io mele o te alu e challenge no le lu I le mele pe sao o walu atu foi la a sau wa sao o lo yeri stop notice. Where else to go? I'm going back to my home, to my family. Io tu sape a muai ma ino sia tangata ala ti foi lo ai o foi se sime o ave loka se me io But here is the thing, Samuel. O leo o mautino. E le mawhai e Samuel. O te le loa, le whau taulangi leo e su I li rato I New Zealand. Asiata, pio vauniko, maritautei. Te le lola I a New Zealand. A le whala o ratu o tala noa I le lo ia si ni e tono New Zealand. So se le angali kai kau whawhewheri. Io le o ratu o tala noa I le lo ia. E tu salava po lea, pe they are empowered, ele me whaina tupo esia, ele ai ni sori, ele se me ka o se felony. The people they are looking at to Avakui Samoa, they are not felons. They are not criminals. Ele me whaina whape Avakui e tam whaile upu whaile le tatu le extradite. Ia le tangata e watu wha. Se ia vangana. O se tu la fono matuia wa e whaia. E against I le whainga ma. Tu sa whai pefem te tai ure malo. A luatu a le sa idinga e le o oe se criminal. E le o se. E le a whainga. Au tatu silsila la tatu le mea o le tau whaleanga le o lo whai me tangata ia. Se tatu sila la tatu sa mo I whainga tangata ia. Ia le ala o saune. Te loa. Na ona tua o la green card ki lungo le. Io o wala tala fe mai welcome back. You could go home. Io o sa rola ia le to titi ana o fa pe o ki ki su mo fa pe ku le pa. Yang ila I fa ko vai fa fian ko fa matangalo ngor overstay. Io ane fo ile ngatana ko fe o ki overstay ane fo ko wom fe mai equipo ki ko sam ia ona so ia ko ke ola ka whaanga o e fai se mele le vai o lauto priority ele o tam fai whaleanga le malo leanga o le winga na o me o lo tu tam fai tu tam fai e toso ngā luenga le malo e drag e o tō ngā ruenga le lei o lo whaia le malo. Eisia, leanga o lo tō mawhauwhaunga. Whawhiwhenga sauri la auri le malitoa, ele eino na whailonga pei o nau tō tau langi temi um. Whawhiwhenga o mai le vāinga whauwhai, e fau, the majority o le vāinga whauwhai, e fau le palimene. A leo mai kam whai e rule mai mato. Leo mai tam whai e whaatonu tonu mai I mato, ua lewa na mato le palimene. O tō whinga whaale tua. O tau ia lea. E tutusa na nafi. Aso e afe. Ma le aso e tasi pe awhai. O le vala awina lea. E wansa vala awe lea tuar tangata. E le ai sau me tasi e mawhai o na whaia iai. Tau te fiu. E tau te fiu e tau mawhai e wha leanga. Upu matala. Io Pe whai mai ele ia ongar to ina. Ai au ina liliu ele tuar fa longa to ina e te fiu e fa valer to in Samoa. Io A fai ai au le tua ile mele le mole lau te lenga o le atu to te fiu e monoti au to upu tau fa leanga. To te fiu e monoti au to upu tau fa leanga I tangata o le atu. A tonu to te mwhaintru fa valeale tangata poto o ina, eisia. Lenga fo tasina tangata whengatana la tu tadia ngaruenga whaale atua. Tangata mamai wha potua aonga. Moni ala utala le whai atu. E sili musa I tangata ata mamai potu whaale aonga. Nao la tu reject a o aonga whaale atua. Ai a whai e la tu rautu ua umana o le atua I lana o le toia ina ma le loo matua Samoa. Le take te iai au tau whainga whale, anga whasi se le whalongo, tau te fiu,
e feu i tangata ia le whaalongo i auto. Io. Tu ule me ta ole mo le fai o le ngalunga tau whaaleanga. Tu o e fai ni mea fesili le malo e whape fea o sa o le mea pe a whape ni mea le whai fea. E whape a whai le mea le lei pe a whape whape. Mea na e atina e le tunu. Ai awale watu to e ati le pa e tau mawhai ina ia sa o oto ai se le whai ngā malo. Or just remind the new government o mea le te tau na whai. Ai awato te o maito tau mwhai e ati atu rau tau pa. Ma tau mwhai e whai o tau langona, e sa o tau langona, e se le malo. O se vaenga whai sili o na wha vale valea o na tangata. Loutou to no nofo auto ma to e tau mai i le atunu i le o tun tangata loto le lei ma fau le lei loto e fascino lo ma fau your opinions yo e lem fai ona tatu fai se nga luenga le lei e a ele leo tatu ma fau lau se sunga i le i yo e ta i o li tua ngai se tai mi foi o pa ia to i le tua le malo. Io stem fe opa ia to li tu malu ai sia lenga e te wana paleni sia te tumia wana paleni lenga ile ai sia sa unoa nobody ele sia tanga sa unoa le soifuanga maleola ele te mi te sasi ai ele te mi manatua sa uma me te faia unless somebody have to remind you what you have to do. Yo, e te tau na ye a iseli auta sila la. Pe pale mia, pe ao le malo, pe fomai, pe loia, e yelo tolua. E ye tatu te tolua. Ao le lato, o le purpose leo tatu te tolua. E muli atu fisosoani isi tangata. A o lota to olua. Whapea mai se vai le mea ngai. Aua, o le whai e matanga. Se whai o te tai o le malo. Te lola ta o le ngā luenga le tō lua whai i le mea. Te le o le ngā luenga le whatua. Le masiofo. O whale tua o tai o le tunu. E muri ani a mātofo i tam whai atu. E muri ani tam whai atu isi. A o le tangata e lata i ate oi. O le tangata e lata i te roi. Te ai si te miso le se whai tangata o whautuanga luto. Se ku ia o whautuanga. Ku ia o kale e whapena. A leka ke lo le leia. E sa o le whautuanga. Ai le lavai titi e o talangona. Ai. He reisi se koe whautuanga o sa o le mero ke loko iai. Ioi.